Mae twf busnes yn bwysig i bob math o fusnesau. Efallai eich bod yn ystyried ehangu'ch busnes i greu menter fawr, neu efallai eich bod yn dymuno cyfnerthu busnes ffordd y fyw i gael mwy o sicrwydd a rhyddid personol. Nod pob busnes, beth bynnag fo'i faint, yw cynhyrchu incwm, rheolaidd a chyson. Fodd bynnag, efallai nad yw strategaethau twf cyflym, brwd, gyda lefelau uchel o fuddsoddiad allanol at ddant pawb. I rai mae twf cyson a graddol cam wrth gam yn fwy priodol. Y nod yw adeiladu a datblygu busnes dibynadwy a diogel. Gall twf busnes fod yn gyffroes, ond mae'n golygu newidiadau o fewn y busnes. Mae gwybod beth rydych chi am ei gyflawni, bod yn barod am y newidiadau hynny a chael cynllun ar waith, yn golygu gallwch chi dyfu a llwyddo yn y ffordd o'r chi. Nid yw twf busnes yn cael ei gynllunio bob tro. Gall ddigwydd fel rhan arferol o'r busnes, yn arbennig yn y dechrau. Fe allech weld eich bod yn gwneud paratoadau da, yn rhoi popeth ar waith a bod y busnes yn llifo i mewn. Rydych chi'n gwneud cynnydd cyson da ac yn hapus eich llwyddiant ar y cychwyn. Pan fyddwch chi'n dechrau busnes, rydych chi'n dechrau meddwl yn wahanol wrth chi gael profiad, ac rydych chi'n fwy agored i syniadau a chyfleoedd sy'n eich galluogi i symud eich busnes yn ei flaen. Pan fydd y busnes yn gwneud yn dda ac yn tyfu, mae'n syniad da cymryd saib a meddwl am yr hyn rydych chi wedi gyflawni. Hefyd, ac efallai'n bwysicach fyth, efallai hoffech chi feddwl am yr hyn sydd wedi arwain at eich llwyddiant. Gall deall beth sydd wedi gweithio'n barod fod yn ganllaw da ar gyfer y dyfodol. Wrth gwrs, hyd yn oed os oes ydych chi'n ddigon lwcus i gael y math yma o lwyddiant, yn aml iawn y bydd twf cyson yn digwydd ar hap. Mae'n rhaid i gynllunio a'i reoli. Dylech hefyd fod yn ymwybodol y gall busnes dyfu'n rhy sydyn. A phan fydd hynny'n digwydd, gall achosi problemau difrifol i'r busnes. Enghraifft, os oes gennych chi ormod o archebion, efallai nad oes gennych chi ddigon o adnoddau, neu efallai nad ydych chi'n gallu dal i fyny gyda'ch gwaith cynhyrchu. Gall arwain at bwysau ar eich llif arian ac fe allech siomi'ch cwsmeriaid. I rai, mae'n bosib mai problem dros dro fyddai hyn, ond gall olygu methiant i rai. Mae'n bwysig eich bod yn barod ar gyfer twf. Ystyriwch yr oblygiadau yn ogystal â'r manteision a ddaw i'ch rhan wrth i'ch busnes dyfu cyn rhoi cynlluniau ar waith. Meddyliwch am rhesymau pam rydych chi am eich busnes dyfu. Iawn, efallai eich bod am wneud mwy o arian, ond mae'n nifer o rhesymau eraill ac rydyn ni'n rhoi sylw at rai o'r rhain yn y modiwl hwn. Mae hefyd yn ddefnyddiol gwybod sut rydych chi'n bwriadu gadael y busnes. Yn aml iawn, mae perchenog busnesau bach yn dechrau busnes mwyn cael job, yn hytrach na dechrau busnes mwyn bod yn berchenog busnes ac adeiladu rhywbeth o werth a gallu werthu yn y dyfodol petai'n dymuno gwneud hynny. Mae sut rydych chi'n adeiladu ac yn datblygu eich busnes yn seiliedig ar sut rydych chi'n gweld y busnes a beth rydych chi'n bwriadu wneud ar busnes yn y pen draw. Efallai eich bod chi'n bwriadu gwerthu'r busnes, un ai fuddsodwr neu efallai eich gweithwyr cyflogedig. Efallai eich bod yn dymuno i drosglwyddo eich teulu, neu ddal eich gafel arno ond cael rhywun arall i'w rhedeg ar eich rhan. Neu efallai eich bod yn bwriadu ei gau ar ôl i chi wneud digon o arian i fyw arno pan fyddwch chi'n ymddeol. Eich dewis chi yw beth rydych chi am ei wneud, ond os byddwch chi'n dechrau arni gan feddwl am y diwedd, gallwch adeiladu eich busnes yn y ffordd orau mwyn cyflawni'r nod ac elwa o'r manteision ar y ffordd.